Omo, I just dey see one video wey dey trend. This life na wa o. See, anything wey you be for this life, at some point just be good. You see, the video of Godwin Emefiele, the former CBN governor, wey dey trend now, wey I dey see all through social media today, e teach me one lesson. Say even if your oga send you message, use your kidney, your brain. Because Emefiele na just messenger na e be. Even as the CBN governor, the then president, President Muhammadu Buhari, right now dey Daura, dey chill. But the person wey e send message, dem dey drag am everywhere now. So you must understand say power no constant for anywhere. No. The same police, the same Mopol, the same army, the same DSS wey dey guide Godwin Emefiele, you no fit near am. 10 people dey rush to hold the phone. Na dem dey tell now say you no get right to make call. Wetin that one teach you? You have to be safe. Somebody is making call. It's all right. It's all right. Why you blocking it? Judge, do your job. He doesn't have right to make call. Why hold him? Oga, don't try that. Anything wey you dey do at any point in time, use your kidney. And to all the political leaders, those of una get opportunity, una hold positions, una feel say una be mini god, dem go call una sef, una no go pick calls. Friends wey una get before dem give una appointment, una no dey talk to dem again, carry soldiers full body. Una don see am o. Na so e just be. Life sometimes na horror movie. Person wey dey send message. No be say I dey support Godwin Emefiele o, but the question wey I dey ask na only him. People many na. You see how this life be? Use your kidney. The whole former CBN governor na dey tell you, e dey even dey hide, e dey hide to make call. You wey dem go call before, you no pick person call. You dey hide now to make call. Even the phone you no see. Meanwhile, your padi dem before, normally o, people go call you 20, 50, 100 missed call. You no dey respond to anyone. Now you no even see the phone. Oh, na hide you dey hide dey make call. The person wey send you message normally, where am na? Where am? Your Excellency dey Daura, I don tell una na. If una stress me too much, I'll pianti, I'll dey Niger. When I chop nama finish, I use toothpick, give me to a come. Look, any position you dey hold, know say no be God you be. One day, dem must call your report card. I no go fit say it's a pity, because last last we know say nothing go happen. Everything wey you don saigbe, you go see use am take chest normally, nothing dey happen. You understand? But what is good for Emefiele, e also good for everybody. Na just talk. Na just talk.